świat przedstawiony w Final Fantasy VII Rebirth jest nie tylko ogromny i żywy, ale też obfituje w cały wachlarz melodii, których obecność trudno nam sobie wyobrazić w pierwowzorze gry Final Fantasy VII. Fani dobrze pamiętają, że świat, który zwiedzamy po ucieczce z Midgar w Final Fantasy VII, jest opustoszały, zaś bieganie z punktu A do punktu B po pewnym czasie stało się monotonne. W Rebirth zamieniono Wielką Zieloną Wyspę w krainę podzieloną na kilka ogromnych regionów, które są po brzegi wypełnione bujną fauną i florą oraz licznymi zabudowaniami. Na każdym kroku odwiedzamy także znane z oryginału oraz zupełnie nowe, nieznane nam dotąd miejscówki. To wszystko sprawia, że mamy możliwość odsłuchania całego multum zupełnie nowych utworów, a także świetnie wykonane aranżacje znanych nam melodii. Cały album obejmuje szeroki zakres gatunków i stylów. Od orkiestry, ambientu i folku, po rock, techno i metal. Zaś same utwory nie tylko brzmią niesamowicie dobrze i pod kątem melodyjnym i jakościowym, ale też oddają ducha siódemki. Linie melodyjne utworów Cosmo Canyon czy Costa del Sol zostały niemal nienaruszone, a dołożenie nań wachlarzy instrumentów w wykonaniu pełnowymiarowej orkiestry daje im współczesnego sznytu na miarę gier z drugiej dekady XXI wieku. Duża w tym zasługa Hamauzu, który jak żaden inny rozumie twórczość Nobuo Uematsu i potrafi ją przetłumaczyć na język współczesnych gier. Nie boi się też eksperymentować z dźwiękami, jeśli tylko otrzyma taką szansę. Jak widać, otwarcie świata Final Fantasy VII było do tego idealną okazją. Cloud, bring me the black materia.